prosesu aprendizajen iha Eskola Báziku Filiál Bekusi, Munisípiu Dili, ladún la'o di'ak hanesan baibain, tanba menus profesór. Situasaun ne'e akontese kauza husi desizaun Ministériu Edukasaun ne'ebé hapara ona kontratu ba profesores hamutuk 1715 iha Dezembru 2023 ne'e. Ikus mai afeta ba profesores aprendizajen iha eskola refere. Koordenadór Eskola Báziku Filiál Bekusi, João Rocha informa, daudaun ne'e iha de'it profesores na'in-lima mak hanorin iha sala 18, ho totál estudante hamutuk 830. Entaun, ida-ne'e difisil tebes ba sira atu hanorin ho efetivu. Agora daudaun ne'e profesór iha ne'e, funsionáriu governu ne'e, na'in-hitu. Na'in-hitu de'it. Agora daudaun atualmente ne'e na'in-hitu. Agora na'in-hitu ne'e, ida moras, hanoin la iha ona. Hatene rai ona, ferik liu ona. Ne'e la hanorin ona. Agora, ida mak ha'u, nu'udar koordenadór, ha'u mós kaer administrasaun de'it. Hela de'it na'in-lima mak hanorin. Na'in-lima ne'e hasoru ho turma 18. Ho totál alunus 830 pessoas. Ne'ebé agora loke ami book bá book mai mós araska, tanba na'in-lima de'it. Ita fahe oráriu mós araska tebes. Ida-ne'e difisil loos, inan-aman sira mós mai beibeik. Komesa semana ida kotuk liubá, sira husu eskola iha ka lae, eskola iha. Aula mós bele iha, maibé ema atu hanorin mak la iha. Ema atu hanorin mak la iha, tanba ema hela de'it, na'in-lima mak atu hanorin. Ou ha'u na'in-neen, maibé ha'u la hanorin. Ne'ebé agora, profesór sira na'in 12 ne'ebé mak kontratadu ne'e, agora sira labele mai, tanba ami mós enkontru iha munisípiu katak sira la iha direitu ona atu asina ba lista prezensa, no mós fahe karga de oráriu. Sira mak agora daudaun balu-balu iha liu. Sira mai hodi haree hela, asiste hela de'it. Sala mós ita-boot haree sala mamuk hela barak. Entaun sira ita-boot sira bele foka sala mamuk. Agora iha ne'e sala haat mak funsiona. Sala lima ne'e sira troka malu. Agora iha ne'e, ne'ebé aula, agora oráriu ne'ebé mak ha'u fahe, loron rua mak eskola, mak klase rua, loron haat labarik lima. Tanba la to'o profesór. Ne'ebé iha ne'e, Bekusi agora, aula ne'e iha parte dadeer, parte lokraik la iha. Ne'ebé sira segunda, tersa, primeiru anu ho segundu anu. Agora, kuarta ho kinta, terseiru anu, kuartu anu. Sesta ho sábadu, maka kintu anu, sestu anu. Tanba ema la iha. Inan-aman sira mós halo ezijénsia barak, ne'ebé bele ita haree took oinsá maka governu foti medida lalais, rapidamente para responde. Selae ita haree agora Janeiru mós konta remata daudaun. Ita hatene ona períodu ida atu tama ba sira halo avaliasaun ida be, primeiru períodu mós mai daudaun ona. Be labarik la aprende. Agora ita Timor ita hatene hela katak labarik kuandu feriadu, fulan tomak hanesan daudauk liubá ne'e, ne'e araska. Sá tan ensinu báziku primeiru siklu. Ema hakerek mós letra oin ba fali kotuk ona. Enkuantu reprezentante inan-aman estudante, Imaculada Pinheiro husu ba Ministériu Edukasaun atu toma importánsia ba problema ida-ne'e ho sériu. Maka husu ba parte governu, liuliu ba ita-nia Ministra Edukasaun atu tau importante ba ida-ne'e. Atu labele hanesan, labele demora tempu tan, ami hakarak ne'e ne'e, Fevereiru ou Marsu sira-ne'e ne'e, ami-nia oan sira-nia oráriu normál fila fali. Ida semana ida tama dala rua ne'e ba inan-aman ami la puas ida. Sin, la puas ida. Reportajen Olívio Silva, Novai Magno, Televizaun Timor Post.